matamni mipum khuding da natana thawai pan majiba pomba taibang sintha leptuna mikup kharadang tumtha hipthanaba matamni adubu tamlama achikpa khun macha adudi aki akhang naibagum ahing aduda khunja singdo tumthanaba yada lambiromda mahi mai chenthoknarai makhut utup paibi yaw yokhok paibi yaw magi leizaba khulai ama mangaluinana khunja singi ima event singna makhutta maira wangna thangatuna makhong singdo yanglap thangduna khungi daina phamthong macha adu tamna laknari khungi leisa singdi mafam aduda amate yahande angang ahal nupa macha inkhalak papumna mak saruk yari khungi leisabi nupi macha singkhakna mak saruk yade makhoina yumsang hawi matang chana mayamgi makok thangna yawramba pamel gi phonda message ama lai message ki marondana asumna hairami akhoi hale yare adu hek ubaga pamelna miyam tana balauduna hairi yare mayam akhoi hanoba torose hayeng amuk tholokpa haibuduni lakpiro thengkhre matamse asumna mayamdo mayumda hanarakpagi lambida nganbana khunduki nupa macha amado ansinduna nauba nachedubu masa kyam ngamdrino naubana magi hanagi dinida tamangan ba pamelna nauba nachedu na hanganu hairi haiko ma nabda somda tamangan musu anabi hori haina kharatam naubana hoi tamu pamel naubana icham chamna khumdorakpa aduda nupa anida noi asumna ahingdomadi hausinkhre mathangi numitni nganbaga yaikhomiga makhoigi sinju chafam ine membangi hotel macha aduda unarami nganbana hairi nasana hangano chaningbodo ayonda koida hairo ai lerake babana ngangi haiduna nangi wakhal hanjinna khanmodo tawgono nawbaga nungaina lemino nangna phana lonaba honarasune nawbana ayonda walote haibusu nangawgono handa kumsisi irang achoba amadi thokadori aduna mina singna leyuko kaidonungda nathanda naitom oina leigano bab tabra ain hairise warido tariba memana noktuna lakna lei kalak chaida inedi ipungo nganba ini hoina leisari ngai matamda dine nakhoigi khura hoidi adumnaga haibini khangpoteda nganbaga yaikhombiga sunnoi memado wa makha tarai haibibadi tokho kui malle narido yare khara naradi pharo yengde bo hairi ine ibi makhombi narai ba phaida ibungo nganba phangbase nangdi nganbana inebu amuktang makhoigi time chindo tawraga hanagi anga orinagi matamduda chatlaga khurado nganglusiro memana yagadrane ibungo adubo yanida kai yadani yaikhombina astalida tamu chokse magi karan se amu hore nganbana haima karan nati yaikhombina as nangi yaikhodo panbir anu kit ajaningdre ai ani dugi muong duda me manokche asomna leiringai nawbo chelaktuna nganbada paw ama tamlari tamangan ba makhoigi sargi nupa khara khungi thongla selakre hairi tamo ba milsum kutta thang paiduna thokre ine toru ine pisa khoisu loina thongna hore khungi nupi angang singdo yumda changnabusu takpire paw adu hekta baga nganba phamlambadagi phing hawkatle me musu hawgalai nganbada yaikhombida onsinduna hairami yaikho chung ini hogi yumda leiru yumtamna chapari hauzik phar tarni me musu hairi khombi chung natalem bisana sune leiramgani nakoi ani punna leiminaro ini bungai minaramo hairamdana makhoi chakhre phingna yaikhombi mi paisana lepna lehawi mikup aduda sahar lomdagi lakpa gari oigani amuba machugi gari achauba aduna yaikhombi tamna lapni yangna thaujalakpa ubada yaikhombi ipa pakhatna memagi yum tamna chansankhi manungda tongliba nupa aduna chansankhiba nupi macha adubu mun yinglamdana asum thaukhre ngihaki matung khunja sing law khongbagi makhol tarakpada lembi sanaga yaikhombiga so thonglaktuna yengi mahi lambi adomda mi ama ani hanarakpa ure mi maso halakle lembi sanana hanglei
Ima, karisu thoidokpa yaudabra? Mi amana khummi. Sahar macha ahum phare, makhoi sahargi gari achaubadusu khunja pakhangsingna thugayan khaiba tawbada makup darine. Ludori khunse. Sahar macha ahum dusune kukan pangan basingi mini. Makhoina taraine leithokani haibadi thajade. Maru oina nakhoi nupi macha singse naitom oina chakhunu irang se achambi irang oiroi dauri. Mi watpa khungi sidine mapi mapa leite. Makhoi sahar macha mayum matol saba kangogi dine mitna phaina yengubadagi sune dandi pige harkadoribani. Sahar macha singse nupi busu karisu leitana khanba sa makhal amani aduna kawganuko. Nakhoi di nupini adusu apikpa khunsigi. Nakhoi ama mangbada khunsigi amangbu oirabasune makhoi di tinjak ama phangbagum harauribani. Lembi Sanana Inthokna lurida hingadabase. Lembi Sanagi wado changlakpa mabung pamilna taraduna hairi. Karigi kiduino akhoi mayam ama lerisidi tawbatabu nakhoibu jaksina layu haibatani. Yaikhombina Adubu tamo makhoibu mataw karamna phaba ngamlibano. Pamilna Makhoi loinabak phaba ngamba natteda. Gari amadadi nanthokri adubu amadudi akhoigi tompok yawba gari duni. Makhoi mari tonglakpani. Makhoigi mako oiribadudi nanthokri. Lembi Sanana Adudi kamdawni ta tompokto amu chakhigadra. Pamilna Ma tharoi. Kariguma mabu tharabadi khudong thingma nangba yabu lairi aduna tharoi. Yaikhombina Adudi tamo makhoigi pau asidi karamna khangani. Pamilna Tawzarasano akhoina thokpa mai unagani tawgadabu nakhoi jaksina layu haibasitani nabung hainingbadi. Khul asida sahar macha sing hana changbagi ayaba pirami. Adubu sahar macha sing laktuna apikpa khul asida leibi nubi macha singbu nungsi lang thaktuna longnam tawduna pikhraba icham chamzabi khulgi lerang sing adubu makhoigi sanayu naibagi marakta lerang sing adubu chinjak oikhibani. Ama ani tang natre. Aduga makhoigi wasu tabinaba mi leitabana khulda sahar macha changbagi athingba thamkhibani. Adubu makhoigi kanaba kharagi damak lona khun changi paw tabadagi pendraba khunja singna ahing minsel khaidana ngasi phawbada khul asibu jaksina senaduna khul adugi Ningol sing amadi khul adubu senjabani. Tompok hairiba nupa asina saharda laikhibani. Sahar macha saaduna aduga khul asida maram khangdaba building ama sani haiduna lingkhatnaba hotnaribani. Miyoi singsige marakta tinduna laikhibani aduga amuksu lona khunja singda makhoigi arunba pausing yaholakpani. Matam kharasu haukhre sahar maikaidani. Chawraba mathol-matholgi yum adugi sumang machi-machida security singna hangat handa chatuna leiri. Yum adugi manungdadi kanaso leiba udi. Kasing ado phana yami. Yum adugi kwai matonda tongana hapiba khara chawp tawbaka adu tamna nupa ama kakhalai. Aduga doorbell khingduna ngihakli. Ngihaki matungda nupi amana thong hangdolai. Thongjil mapanda leplamba nupa ado manungda changki aduga nupi aduna makhada kumkhri. Aduga gate lomdana tumin thokre. Kanana su karisu hairamda. Somda amambaka adugi thoknaw mayanda leiriba. Chair aduda phamduna leiraba nupa ado. Changlakliba nupa aduna kaurai. Sir. Nupa ado mamai lisalagde. Aduba mana kauribado tai haibagi maongdi uba phangi. Aduna makhata na hairai. Lehobu nupa maridugi manungda amadi makhoigi khunja oira mali. Akhoina pauli oi haiduna mamangdagi leibudo mana pumba oiramde. Mahak mafamsi inate. Matam amada Imphal mayolda leiba dukan aduda yaramba nupa macha singna manghanbikiba tombigi hek pokminaba mabung topok oiduna leiramde. Machalga lamun khumba lakpa oira mali. Manabu kari tawba ngamgani haibage thadokro yari. Wahi makha tarakte phamliba nupa ado nupa amaduna makha tana hairai. Ngasigi nupi macha ado maming Yaikhombi
ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯣꯝꯃꯤꯀꯧꯅꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧꯗ ꯁꯀꯤꯟꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩ ꯃꯄꯥ ꯄꯣꯛꯇꯕ ꯑꯃꯅꯤ ꯌꯣꯛꯄꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯈꯛ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯪ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ ꯌꯥꯊꯪ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯣ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯃꯈꯣꯜ ꯍꯧꯍꯟꯗ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯉꯥꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯤ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯃꯆꯤ ꯂꯦꯡꯗꯦ ꯑꯁꯣꯝ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯏꯍꯥꯡ ꯍꯥꯡꯕ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯃꯥꯂꯪꯄꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯣ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯪꯉꯣꯏ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯃꯊꯕꯥꯛꯇ ꯊꯝꯃꯤ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯐꯨꯏꯅ ꯀꯥꯝꯊꯣꯛꯏ ꯈꯥꯕ ꯁꯍꯔ ꯃꯆꯥ ꯈꯥꯕ ꯏꯅꯥꯛ ꯀꯩꯔꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯃꯄꯥ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯌꯥꯡꯕ ꯈꯨꯃꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯃꯇꯣꯝꯇꯅꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯆꯦ ꯑꯍꯨꯝ ꯂꯩ ꯃꯔꯤꯡꯖꯦꯜ ꯈꯥꯕ ꯀꯟꯈꯤꯕ ꯅꯤꯡꯈꯤꯕ ꯄꯥꯝꯈꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯣꯏꯗꯅ ꯇꯣꯛꯇꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯅꯝ ꯀꯟꯕ ꯃꯔꯤꯡꯖꯦꯜ ꯂꯩꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯎ ꯐꯕ ꯆꯨꯡ ꯐꯤꯔꯥꯜ ꯆꯥꯕ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯌꯥꯅ ꯉꯥꯎꯅꯕ ꯄꯥꯝꯅꯕ ꯃꯤꯅ ꯄꯥꯛ ꯅꯛꯁꯤꯟꯒꯤ ꯉꯝꯗꯕ ꯃꯤꯗꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯏ ꯃꯆꯦ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯒ ꯁꯥꯎꯅꯕꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯁꯥꯎꯅꯔꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯥꯡꯕ ꯈꯨꯃꯟ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯥꯕꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯂꯣꯏꯔꯝꯕꯅꯤ ꯈꯥꯕ ꯃꯁꯥꯗ ꯇꯥꯛꯂꯝꯗ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯧꯗꯒꯤ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯆꯤꯡ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯈꯪꯕꯅ ꯌꯥꯡꯕꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯉꯁꯤ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯤꯅ ꯀꯤꯊꯤꯛ ꯀꯤꯔꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯍꯧꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯒ ꯃꯤꯠꯐꯝ ꯍꯣꯡꯕꯁꯨ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ ꯄꯥꯝꯖꯈꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯤꯝꯈꯣꯡ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯤꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤꯗ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯎꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯊꯧꯁꯥꯗ ꯑꯁꯣꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯁꯤꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯍꯔꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯆꯥꯃꯤꯟ ꯐꯪꯈꯤꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯃꯤꯄꯥꯏꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯐꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯏꯪꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯛꯄ ꯃꯇꯥꯡꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯃꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯅꯤ ꯉꯥꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯤ ꯎꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯃꯔꯩ ꯐꯥꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯖꯔꯛꯄꯅꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯅꯣꯡꯂꯦꯟꯅꯁꯨ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯤꯕꯨ ꯄꯥꯝꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯕ ꯈꯤꯕꯤꯛꯇ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯤꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯂꯣꯟꯅ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯔꯤꯗꯥꯁꯀꯤ ꯌꯨꯊꯛ ꯁꯦꯜꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯤ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯤꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯁꯤꯟꯕꯗ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯤꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯑꯇꯩꯅꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯣꯡꯂꯦꯟ ꯏꯅꯥꯛ ꯀꯩꯔꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯃꯅꯤꯆꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯅꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯃꯗꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯥꯏꯈꯣꯕꯨ ꯀꯧꯖꯩ ꯌꯥꯏꯈꯣ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯤꯅ ꯑꯇꯩ ꯂꯥꯏꯔꯤ ꯇꯥꯃꯣꯆꯧꯒꯤ ꯌꯥꯏꯈꯣꯗꯣ ꯀꯧꯔꯛꯀꯅꯨ ꯑꯩ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯕ ꯑꯩ ꯌꯥꯏꯈꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯤ ꯈꯣꯝꯕꯤꯅꯦ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯏꯁ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯅ ꯀꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯁꯥꯎꯔꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯥꯏꯈꯣ ꯑꯣꯏꯗꯅ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯣꯕ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯇꯞꯊꯔꯛꯏ ꯑꯗꯣ ꯗꯥꯝꯆꯧ ꯅꯍꯥꯟꯒꯤ ꯁꯍꯔ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗꯣ ꯊꯤꯔꯛꯀꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯁꯍꯔ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯈꯟꯗꯦ ꯃꯁꯥ ꯍꯤꯡꯂꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯈꯟꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯂꯦꯞꯂꯦ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯤ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯃꯣꯏꯅ ꯀꯣꯟꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯧꯔꯛꯑꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯍꯦꯔꯥ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯪꯇꯧ ꯇꯧ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯎꯠꯄꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯄꯨꯡꯅꯤꯡꯗꯗꯤ ꯈꯟꯕꯅꯤ ꯉꯥꯟꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯁꯤꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯗꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯏ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯎꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯄꯥ ꯍꯔꯤꯗꯥꯁ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯅꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯍꯔꯤꯗꯥꯁ ꯕꯤꯁꯨꯝ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯁꯝꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯄꯣꯛꯇꯕꯤ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ
Numidang wayang matamsida nang nupa unadrabadi unabagi matam leitabra. Aina haibusu tadaba. Aina paamdi yaningdi haibu nupa adugu nang asum loina duna leiribasa karigino. Madugi lairaba lukrabi muchang ngan bhaiba anga adugu nang mutung manau chaminabu yaure. Makha leikaigi nangi pawung mani chandra laklambani. Nonglenga nangga luhongbagi matam leplasi hainakrabani. Aduna nang atay chatuna matam manghanganu. Khanglabra aina haibu wase. Wai adu tabadi Yaikhombi ingangakre. Aduga amuksu pakana hairai mapada. Baba, ay madu yaba ngamloy. Kaygino, baba na asum hekta na chada wahang pahong tawdana hekta warip labuhiriba. Haridas na, hay, nangi lara bulu krabi mo chado na henaluisinin ha, napa ingondagi. Ay di haikre, musida nang yada ba yare. Sel yauribra, karapiro, ay asay pawda tokluge. Yaikhombi na, sel yaudre, lairiba karasidi hayang marup hunnabagi oigadabane. Haridas na, nangi marum nunglob ay kem khangdene. Ay di sel walpa yare, yam thuna piro. Ay bu ayam nangang hangadune. Papagi moong duda ma pendre, andabu wayam ngang basu tan bana adum bithokri magi sel ado. Aigi oige phangoidaba posakta na he na pamni haibudo nonglengi mafamda thokle. Yaikhombi na mabu nungside hainade khangna Yaikhombi mami tanabadi ma lepte. Aseng batanja ngaiduna ngasisu leiri hayengsu leikhigani khali. Yaikhombi mami tanabadi ma awaba chokthaba phaude. Nganbagi oikigadra khanba maktada mahak kalak khambanba amasu yauri haibuduni. Yaikhombi na mapada ngangba ngamdrabasu nonglendadi apanba leita pamde hainade sengna adum haidoi. Kaygumba kanasu tina chaybusu yaudaba natte. Ngasisu Yaikhombi amadi lembisana makharom thangba leiba ini pisak hoida laktuna marupki sel hollubuni. Adubu halakpagi lambida nonglenga thingnarare. Nonglen Yaikhombi bu ubada harauna amadi momon tawraga changlakpad ubada henkre. Yaikhombi di hainadabana. Yaikhombi di thamko lembisana phau yauna hainadrabani. Nonglen changlaktuna harauna kauzarai. Khombi kadai chalubano? Yaikhombi khomdi lembisana no oina khumlai. Maru pesa thilubane ta nonglen kei leirage ta nonglen de. Nonglen na kaisu leiteda sum noi ubududa changlakpane. Lembisana na oh Nonglen makha tarai. Ado khombe aikhoi babana noi du chakhibado nang kai khalige. Lembisana na oina khumlai hanta mukso. Kaigino ta nonglen babana khombi hoida chatli haibabo. Nonglen na nang khangjuba haise. Akhoi babaga baba Haridas kana khombi ibani luhongbagi wari sai habado. Chalambadagi leptuna hanta mukti Yaikhombi na oina khumlai. Ta nonglen ay hanasu haijakre. Ay madu yaba ngamlai. Aigi khangnazaba misak lei khangna ta nonglen na anam kanduna ta nonglen gi bababu thabirakanu. Kona thangda chiraba matamda pulapna ikaibu chopa nangbodo nachal aina pamsate. Hena iknaba semagi machang ama oina thokani. Adugi thabakdo tokpiyo. Irem lemna lei thokpiyo. Nonglen na aidi ngamloi khombi ay nang munuksi. Ay nangi wakhal thadokpa ngamloi. Ay nang pame. Lekai aisida nonglen ayna pamkhiba posak phangdana tokchri haibase nang khangliba natra. Ay ase kanano haibusu nang kaurabra. Ay ase khul asida paisa paibada hainariba aigi baba mani chandragi machani pa ahang nongleni haibase nang kaurabra. Wahi adu tahauraba nganba changlaktuna nonglenbu tanaba hairai. Adubu madi posak amadi nattedana. Thawai aigi nganba aigi thawai. Masi inakhulu mani chandragi machani pa ahal nonglenasu khanglamgani haiba ainasu khalli. Aigi thawai macha asida khutna sokpadi thamko namina phau hanning bayar haiduna nangbo aina mamangda warkhibadu nang kaurabra. Hairakpaduna nonglen su ailawi chumi mamang thakta mabu nganbana yam thina phokhi. Khombigi khudang paiduna chinglubagi wahauda mabudi nganbana hairaklibani. Masado ihei hainaraktre. Papa sel pai haibagi khara atu phaujabani. Aduba maring jail di yawba natte aduna nonglen maning hankre mafam ado thadok tuna chakre.
Pamelsu chalaki ahomdugi manakta nganbaga thabam ama chalubani aduga laptakna tawnaribadu ubada nganba khonjel thuna lakhibani hawjikta da nganba yaikhombi da onsinduna hairi tabla Jackson chalo haibuna tra aina karigi Jackson de ayonda karigi hayamde yaikhombi su tapna khumlai Limbisana su yari basidi ithana chapasu nate Jackson libani aisu nganbana aibu haramdabuduni aina haribase Pamelna Yarida aibu inasi su mensalauda karino image sibu tanghalauda Nganba Pamelbu yengduna noi aduga mayum tamna thimirame yaikhombibo Pamelna Michael Limbisanabu puduna halminaki Nganbasu mayum lambida adumang chakre Nganbana mayum changlakpada mama ibi matam paklay numidangge ansang semduna mangol aduda phamlammi Nganbasu changlaktuna mamagi nakanda phamthei Ima hangamsi oina thonglege haribra tampaklayna Hoine ensangse ima su khanpham khangdre tawriba nangbu chaningdabro kari chaningene ima da hayune ima thonggeba Nganbana Chaningida ima gi kutnabusu odi sana oli haibuduni aduna chamane yaawda hawbudu ima nu thongladi mama imi mado machabu yengduna pena nukjai Sarma kay room da amu yengsi Kaba nahal mapanga launa kiba numit adugidagi mayumda handuna su changnudre Ngihak layta yumlumdagi pawlai adubo Kaba madi thausada hotel kang aduda yu thaktuna magi marup aniduga sangli Thakpa lemalaktraba adudadi magi marup sanjuna hairei Sarma chani haijarasu yu kuthak lakthakti alawai dumai thakphangsadabado Tamana amuk hairei Sarma chadagi mogi lawaiduna henbaniko pot afaba puthokpadi thakpa phangbado Sanjuna Nangidi aina buwangang adi kumaudugi nayado thangatlaga layri natra Tambana Shia Wa makha takidre ngihak layraga ka adugi thong thilai Tambana hugatuna thong hanglei maipak leptuna layrami Kaiso hainade hanagum maipaksu changlaktuna khabagi mamang oira phami mayoknana aduga tapna sanjubu kauduna hairi maipakna Sanjo aigi jo pamde hairi basibo aigi jo sida kari walabno aishu khangdre Sargi lairambini hainariba aigi jobu miraiduna lawai adusu poktaba mapa aduna yokliba lairabin pimucha aduna hena heli khalibanine Mapi maro molpi khungang lawai thawai dagi thoklakpi nupi macha adu kyamu yamna pamurjano aigi mur khabuna Haiduna khabudi yenglai adubu akibani Haiduna khabudi yenglakpani adubu akibani Maipakna khabudi yenglakpada khaba mamit anido ingangang sinna maipakum uni yenglami matawdo angakpani Maipakta natana phamlamba maruk anido phawba Phamlambadagi masa phatpat lengi tafam khangdi ikikina